Subscribe khaidi Tiprasa Sanjit Vlog channel no jotono sai swkang video nainani bagwi. Hi friends rok, dipor kaham, jotono no bahai tongbai, tini tei kaisa, tini tei kaisa vlog video khaijak kha. Kaisa gorilla pod paimani. Friends no bahai wngjak bai comment khe sadi. Ani channel kwtal phaikhe hwnkhe subscribe khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Last o bell icon sinani ta pokdi friend rok. Tabuk ang video thumani karon khe kaisa gorilla pod paimani norok bahai wngjak bai naidi friends rok. Tabuk phunukgwi norok bahai wngjak naidi. Friend rok bahai wngjak bai order rwmani 7 din ni pore sokphaio. Norok bahai wngjak bai norok painani muchungwi tongkha hwnkhe, uansugwi tongkha hwnkhe Amazon o mano, dam kom kheno mano. Wngkha se 550 se amount obo kom kheno man tongo tabuk. Dam ni bo tongo, tamokhe ang khe obo chajak kha bwla dam kom phano. Jotono khaimano obo aluminium mix khaijak jabo, tei kokorma bai jesa phano video tisai mano obo DSLR camera bo fix khaimano, oro mobile fix khaimano, jotono khaimano obo. Tei kaisa mano obo khe DSLR camera fix khaijaknai obo. Wngkha ano to tabuk gorib borok rang kwrwi paimaya DSLR camera rok, mobile bai no vlog ma khaio. Norok bujina. Eko DSLR camera fix khaijaknai. Obo khe mobile. Chajak kha hwnkhe ani vlog o like rok comment khaikha. Tamo nai simi tongbai hwnwi friends rok. Ano kisa support khaidi ta, ano support bai se nangni hamjakmani mama bai se ani channel kotor wngna bwla. Kisa support khaidi, please. Nang sao, ano help khaidi. Ang dikhe je ani video teibo content kaham kaham tubui manai. Amswkno ang video kolok khaina muchungliya. Ang just wngkha gorilla pod paima simi je phunukna muchungo, abo bahai wngjak bai norok. Gorilla pod phunukna simi se ang video ma khaio tini. Chajak kha ba paidi hima kok simi. Ang to obo chajak kha. Tei kaisa bo tongo, obo khai black and white, hwnkhe tei kaisa hwnkhe kwchak bai wngkha ta, kwchak bai kosom, red bai black ta abo. Tei kaisa hwnkhe ang next vlog o phunukgana. Norok no support khai tongdi ani channel o. Oborok to nuk pai khna. Obo bo. Final 7 din ni pore se sokphaio ang. 7 din ni age no order rwmani. Bisi area tamo khai dotino, dotino rohobo. Amazon no tabuk delivery speed bwla. Flipkart rogo wngkha kisa jaya ro. Ani video khaimani chaya rok tongkha hwnkhe ano nakardi. Comment khe sadi bo jaga chaya, bo jaga cha, abo kisa comment khe sadi, ang bai saimanai norok chajak da tong, chajakya da tong. Please comment khe sadi kisa. Amswkno video.